Assalamu alaikum warahmatulláhi taala wabarakátuhu. Bái boin ókkol, aijja tuáñrar muntu Arkanor kissú noya hóbor loi aiccí. Arakan News Agencyr riportar ókkole hoi faijje de ki, añárar Ruáingga musolman báiyain ókkol ziyólor mazé beci azab far. Ere bútottún takriban 10 zon mori giyé goi azab fonor zoriya. Ar dhákottu hóbor aiccé de ki, Rasidong ziyólor mazé añárar Ruáingga musolman báiyaindóre wácca rakíyore bola zuri bilai edde kuñror gusso ar fuk suk háibolla mojbur. Aijjó de Arkanor fara ókkolor bútore añárar Ruáingga musolman beci dukkór mazé asé. Busidongor fara ókkolottún añárar jowan ókkol ar beçain ókkol górottu dái dái luki luki táker. Kiyólla hoitó sailé hotúnot hoi no fare, itarare fulic ókkol aiyóre dóri felaibó ar mari felaibó. Ar fulic ókkole añárar maiyafuaindóre zulum goré de yíanor zoriya itarar femili ókkol ehón beci dhoror mazé asé. Bainal akomottú neille de éndilla uggúa komitir riportottú zana giyé de, duniyar edún munazzamat ókkole Bormare tolob gorí baade yó Bormaye añárar Ruáingga musolmanor uore zulum no tiyagara. Yíanottú buzá zadde ki, añárar Ruáingga musolman báiyain ókkol aijjó de Bormar mazé beci zulumot ar beci dukkór mazé asé. Aijjar 5 mac agolóti Borma hókumote añárar Ruáingga koumor 70 gua fuare Bárot decór mazé fotuwa de hóbor di feçar hoiyóre ziyólot diyé. Añárar Arakan News Agencyr torfottún hóbor ókkole hoiyé de ki, beci azab fonor zoriya entu 10 zon fuain mori giyé goi. Añárar uggúa hás riportare hóbor diyé de ki, Bormar militari ókkole añárar koumor maiyafuaindór izzotor hámla goríbolla itarar addar mazé nizabar kucicor mazé asé. Erorottú uggúa endilla maiyafuaye hóbor diyé de, zennóiye nizor sóge deikké Bormar militariye uggúa maiyafuare hozzon miliyóre izzotore hámla goré. Ar dhákottu añárar Ruáingga musolman báiyain ókkol ziín nizor decór mazé rifuji ói giyé goi, itara duniyattú tolob gorédde ki, Borma hókumottú itarare basaibólla ar itarar hók loi dibolla. Yunisefor riporte hoódde, fottí din 10 zonottú aró beci añárar Ruáingga koumor gura gura fuain ókkol hána no fai, elaj no fai, ar bála táibar zaga no fai, rifuji kempor mazé mori zargói. Ar iín óilde añárar aijjar ehem hóbor ókkol. Ar tuáñra hóbor iín YouTube, Facebook, Twitter ar Instagramor mazé yó sai faribá. Cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi taala wabarakatuhu.